Korarina. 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 Chara onchora. Basi iga iga omong'ina are iga iga ore over 50 years okogenda bodaboda etore itibo ensemo ya Bonchari. Omong'ina emiaka erenga obwate? 61 okogenda bodaboda abanto ba Kisii County. This is amazing. Omanyete abanto mbare abataka pi, abanto bare chintakana, inche noyomo obo ngokwanera entakana. Natigetwe mama ominto akanyebora kegima agakwa, tokamochie otari na kende pi, nkarandaranda igo mpaka ngaika omochie o Nairobi. Abanto baria ba Nairobi Abaisraeli, abasongo, nkabatebia ng'a obwate emechando mono, bagantebia bono ntotagete egasi y'amaboko, tinsometi. Abanto abwo bakambwata okoboko, nkebundisia painting, nkarua painting nkacha masonry, omomasonry inde mbwate grade two. Ngacha ekero natoreka mwaka themanini na sita, ngateba gusii tebwati abanto babwate amabera bakororera chintakana amabera, ongocha gusii mborokie abagusii abasubati ng'a egasi y'amagoko nebakonye, naende mbegendererie. Mwambie huyu apunguze. Please. Ekero nacha, nyambati orarire na Alice oye ore moyo bono Alice ere, agantebia inchuo ng'agachere nkagacha aria town gati gati, naageti mpaka eangaseti 1991, egaseti eria ya Mugusii. Lakini tinanya korora morayi onde bwensi ogotenena nainche, tatiga Nyasaye, tatiga Nyasaye ateneine nainche ase rituko ria rero, narorire Samweli buna arogetwe Ana, naende nkorokwa Ana, nkorokwa Ana, nkamoibora Samweli, nkamoira ase ekeisia, Samweli naro oyo. Bono Samweli oyo. Tobase komoyo. Inche nabo ogosabera Nyasae agokonye. Oria otagete obe nonkore ensafi y'ogokonya abakungu bare bare singles like me, ekero bagendereri, ekero bakonywa amache bateba aya naya Samweli, ekero bakomera obokima gochia ng'a poo basema naya Samweli, na omoraai okorokwa Simba orakonyire abanto nyuma atararikwa, ng'endererete komosabera ng'a motakobwatana na Samweli, omosugume ensara eye, ensara eye, egere mogendereri gusii, naende moete amakori rero rioka, moete amakori kera rituko, kera engaki, ne chiofisi mwaigorera abataka baria ng'a ng'o oyio. Tiga asoe, tiga asoe. Okomenterwa amang'ana gosibwa. Asante sana. Thank you so much. Nigire namba yako gari. Nintete nche ngokora interview entambe. Ye TV. Omanyekane because wewe ni mpambanaji. Hallelujah. Nigire namba. Tiga torasaba baba. Asante. Tiga tosabe. Tosabe. Nyasaye aye naye okorwa omorai Kenya. Omonene oito otwasabire ase chinsa echi iga, Samweli osabire oborai, Simbarati osabire oborai, Omonene oito baria abake tore abake pi, Nyasae twamosabeire anyore oborai buna okogania kwaye atagete, naende akonye abananchi buna naintwe totagete. Mbuya mono, nasabire amakabwenero asore ase Yeso Kristo Omotooria oito.